Эхартах гӀопал а хилла, эхартах дӀаберзар бахьана долуш, وإعراضهم عنها, и эхартан дуьхьало цара яр бахьана долуш. Аьлча, эхартан беш цхьаллиг цхьа кечам бац мунафикъ стага, цунна дезаш дерг дуьне ду, и тасавелларг дуьне ду. Эхартан цо беш цхьаллиг цхьа кечам бац. Цундела فزادهم الله مرضا, АллахӀ Дала и шен тилар кхин тӀетуху цунна. وكلهم إلى أنفسهم. Аьлча, АллахӀ Дала и мунафикъ стаг цу кепара шен дегӀан тӀе Ӏад вуьту шу тӀаккха, хьайна-хьайна гӀо де ахьа аьлла. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа муха деш хилла хьуна аьлча, لا تكلني إلى نفسي طرفة عين олуш хилла цо. ХӀай шен Дела, бӀаьрнах тухуш йолчу заманна а ша цхьалха ма вита ахь, ша тасий ма вита ахь, олуш хилла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма мунафикъ стаг, وكلهم إلى أنفسهم, АллахӀ Дала Ӏад битина уьш ша, шаьш шайна тӀетовжанна, ша царна гӀо дийр доцуш. وجمع عليهم هموم الدنيا, дуьненанна гӀайгӀанаш, баланаш уьш ша а белла АллахӀ Дала царна. فلم يتفرغوا من ذلك إلى اهتمام بالدين، ولهم عذاب أليم بما يفنى عما يبقى. Иштта царна Ӏазаб хир ду, дӀаденна долу хӀума дарий, дуьненанна дӀадер долу хӀума дарий, хӀара дуьне, эцунах таса а белла, уьш ша болун дела, эхартах таса а ца луш.